Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu li na kanal y nhos ba ta kumoda, nhos poi gostu, nhos partilha, dexa kumentáriu pa fortalese. Inskreve na kanal si inda bu ka inscritu. Oji en distaki nu ta traze nhos MC Prego Prego. El ki é donu di maiores hits nos últimus anus. MC Prego Prego é un joven talentu ki ta sukundi poku kuzas di si fans. Senpri el ta sta ta partilha o na stories o na diretu ki el ta faze, involvidu na alguns polémikas, mas é sertu ki es rapaz ten talentu y el ten mostradu nos últimus 3 anu el ten lideradu tops undi ki ta fladu múzika más popular, ka simé? I resentimenti el partilha na se store lukru ki el faze ku se múzikas na dijital. Ora ki nu ta fala di vizualizasons na YouTube, Spotify i otus fontis di renda ki izisti na mundu dijital. Es artista dja konsigi serka di 32 mil dólar. Fé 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 família Primeru nhos ta li kel-li kel-li é dinheru di plataforma dijital kel-li é di youtube ok nhos faze konta di plataforma más youtube nhos é kantu ki ta da ki dja N ganha total ok fé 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 tropa ka nhos dizisti di nhos sonhu nhos kontinua ta trabadja i sen obi ku boka di algen sen obi sertus opinion sen obi ma ka ta da sertu faze pa bo akredita ki ta da sertu ok onti nu ka tinha nen 10 ton na konta oji nu tene na ta multiplika so ku redi sosiais so ku plataforma dijital imajina kes ki nu faze ku xogo. Un valor ki pa kenha ki é muitu riku pode ser poku, ka simé? Mas pa nos meru pobris ki ta resebe saláriu mínimu na Kau Verdi é un dinheru txeu, purki MC Prego Prego konsigi na 3 anu ku se múzika na dijital u ki un kauverdianu ku saláriu mínimu ta leba 21 anu pa konsigi, sigundu nhas konta, purki es valor ta da aproximadamenti 3 mil kontu. Sa ntende? Más ki 3 mil kontu, 3400 i tal pa la. Nton, é, é bastanti dinheru i si nu faze kel matimátika la, é ta da si. Bon, na nha kálkulu, N ta spera ma N ka fadja. I pa odja ma, ma é pusível sin vense na mundu através di arti, através di múzikas i si bu faze-l dretu i si bu sai ma ku ta puzisiona pa bu ten rendimentu. Un rapaz ki ka tinha nada sima el ta fla na si múzika i através di múzika e atua speransa, e atua rezultadu i sa ta faze-l komu trabadju, bu sa ntende, alén di hobby, komu trabadju i fonti di renda. I asin ta inspira i dipôs e akredita otus jovens tanbe akredita na ses talentu i sigi es kaminhu pa konsigi triunfa i ten bons rezultadu. É u ki nu ta dizeja pa tudu ken ki ten talentu nes tera, purki Kau Verdi ka ten pitróliu, diamanti nen oru, mas nu ten talentu i nu debe sabe aproveita di nos talentu senpri. MC Prego Prego ten sabidu fazedu isu apezar di konterversas ki el ten lidadu na si karera. Si bu sabe, é un artista ki apezar di si muzika sa toka txeu, el subi poku palku li na Kau Verdi, sa persebe, poku mensionadu na grandis festivais ki ta kontise a nivel nasional. Mas si muzika sa ta kore mundu i sa ta da-l ritornu puzitivu. I N ta spera ma el ta konsigi tra pruveitu purki dinheru ta kaba. El ten ki ser intilijenti pa sabe mo ki el ta faze-l kresce apezar di muzika ou lonji di muzika, sertu? Invisti na otus aria. E tene más un tema pa sai, el ku 3000 kilu, ki ta ben ku nomi di. Nu kre fika riku, kunpra nos ku biku, ki tudu anu família di ki. Tanbe dja anunsia novu EP, ki ta ben ku nomi di Babies Do. Un EP ki el ta fla ma el ta volta más pa ladu romántiku, si kalhar, ô más kuza di xona, kuzas ki el ta kurti. Kenha ki sta xonadu tanbe é Mito Kaskas i R-One, ki na dia dos namorados, fevereiro 14, es lansa Palavra Passe. Rapaz kre kria prubléma na sosiedadi. Es fla su. ta mostra amor ô si bu krê mostra amor pa bu parseru, bu ten ki da bu palavra pasi. Anhos éra kurajozu sufisienti pa nhos daba nhos palavra pasi di nhos kóntas di redi sosial? Sin ô nau? I pur kual mutivu bu ka ta daba? Txa-m sabe na komentáriu. Falandu di Erwan, e ben di lansa resentimenti novu tema ki ta ben ku nomi di Nha Luísa. Un múzika ben konpozitadu, tanbe pur trás stevi Loreta KBA. Ó ki asuntu é skrita, letra, brother la é un jéniu. Nhos txeka un padás. Ten ki ta da, ten ki ta parse Kel ki sol tra, txuba ta traze A Porto Inglês, é li ki nanse. Bon pessoal, kel-li foi nobidadi kriolu ki nu traze nhos li. N ta spera ma nhos gosta, nhos partilha, nhos komenta, nhos dexa like y one love.